Je... Ils sont occupés à jouer. Tous bons compagnons, dans le bouge. En buvant jusqu'à s'enrouer, pâle sous la chandelle rouge. Un d'eux, qui s'est évertué, caresse une femme, qui rue. Ils ont de l'or, ayant tué, tout à l'heure, un vieux dans la rue. Là, son Pierrot, cadet, flanquin, mort de vol, Blisimard, polite, mais là, son chapeau d'arlequin, ceinturon, fripouille, une élite, et des femmes, Yorma Basson, clarinette, qui vient du Havre, chiffonnette, qui n'a qu'un sein, carillon, morphine et cadavre. Avalant des alcools verts, elles sont parfois embrassées, laissant leurs corsages ouverts et leurs sales jupes troussées. Chiffonnette dit à Flanquin, à la fin, laisse-moi, s'amuse. Les rumeurs soupirent. Cré coquin. On joue, on se saoule, on s'amuse. Et Carillon, qui arrive encore, ainsi qu'une bête assouvie, va se mêler leur ruisseau d'or avec leur ruisseau d'eau de vie. Un rayon, comme un farfadet, chatouille ces femmes frivoles. Mais tout à coup, le grand cadet dit à Blisimard, tu nous voles, parbleu. Tes cartes sont de poids. Ah, tu marches bien, petit homme. Elles ont dessous de la poix. Ce n'est pas si cher que la gomme. Mais Blisimard, ce garnement, dont la voix ainsi qu'une strophe est douce, n'est aucunement dérouté par cette apostrophe. Et vite, enfonçant sur son front sa casquette, ignoble couvercle, il dit, eh bien, quoi? Pas de front. Je vole. Après, c'est comme au cercle.